Karbia khai ang bongpen ke chengsi Bollywood film industry along kengkam kache Jordan. Kheroni ahawar habit ingna rajani pen radatu dosojo. Kasumari alang royalong RCC adolong kikim pangcheng pontang lo. Kardom pini Adap Abirta long penili sami jilihan sepi non arjikta bertang tonpen. Duar Bogori constituency kaparlo kohora hemai lekhe arongambikar MP Horen Singh be ausa harlong bi phangcho karbiang bongpen kiching si Bollywood film industry long kengkam chijordon si karbia khaiphan nongmi kapach thangdon. India adet pichot kali pirthe adangalong kache thangnai Mumbai long Bollywood film industry tum Kaziranga pen kache hoilok kohora dolomara long kedamtang ningkan surihini ra ingkoy ningkan matijong achiklo lam arjan amhor kene panjaphan adim nakelang padolo laso tengpen bangso alamarjan non ke bangchi arko achiklo niphai ingkoy ra phomalong pen mohor kene pangcheng pompo bangso alamarjana men laki anek pusi irponno lapan bangso alamarjana long kilangchari mati kepakeng dunji abang phulaki Anubhav Singh kachuparjan ponji abang phodum Ayushman Khurana Deni Denjongpa JD Chakravarti lapan Jhanu Barwa tum henno laso angbong pen ilitum akorte harlongbi phangcho alangnike Ayushman Khurana ajar posansi malamso aphan cheparjan runpo Pinpur ponme harlongbi phangcho alangniki inut khai lapen jutang aphan kachinghon pik abang phubinong lapen alangnike arjan ki hi anathuta ke thek ser abang phulo alangnike karbi lamarjan Facebook akai po alongta cheparjan dondo lapen non athlete po alam arjan alongta arlokedo asong asonsi cheparjan donji La ancha takali alanglike kedamtang ningkan surihini ra crazer cap anikan Guwahati arong sopialong thang achiklo niphai isi ben inkoira isi arnian National School of Drama alongta CKKN kapajudun abang phulo bangso sekialong nongnam kachithangklop kapachilai thegnai abangphu Rajiv Kro lapen ari sanghwa tumsi than ponno Harlongbi phangcho alangli mahangke theklaki Westkar Banglong District Dongkamukam arong sopialong Alangli choramen kaban baby apo subhasang phangcho apai karditang kasang baby Chithan ponme harlongbi phangcho alanglike non kedobom IMP Horen Singh be angjara sopolo bangso alamarjan kasalam ponnaki jasmet ove kimiatoma phan isi abirta ki pijia phan athe north east mate nihang nirep kapre ka state along khai angbong kacharbo vera joine puthot ang thek me ki pijia phan lapen north east angkang along tourism anathu kapachi thang mate kangthor ponjia phan pusi chinidon dolomara pen RG sonong phar karbianglong live Forest Soratum Pini Arnianta Habit Inar ki Khangja Phan Saiketing Thekthedara Jok Kheroni Ahawar Ajo Anarlota Monitatum Doso Joan Pin Kheroni Ahawar non ke Habit Inar Ahur Kachapachong Abuha Sonsi Nangcha Mandelno Ajo Anarlota Ahur Habit Inar ki Honklunga Joini Radatum Kedo ke Thak Lapen Saikatiki Anathu Penangan Akisum Chetong Nangkokno Lason se Kheroni Watijor Arangarlota Nokatiki Abiriarlo John Pharo Isira Phokep se Ingnarahor Anarlo Apora Hota ke Honklunga Joini Ahem Photum Nokatiki Abirialong Kachedamuni Akisum Dokoklo Halapu Arni Kachilut Lopulote Lahai Aing Narahoratum Rong Rup Arlo Ketedam Jampen Penangan Ahemarit Hormu Hortar Kapalang Nopi Lapen Choe Josom Ahormu Kove Narikoy Penuarong Sok Nok lapen han hai हुई अंटा कि चौपन हाउ पिलाप देती घर कहाँ है खेरनी चावली क्या यहाँ पे क्या हुआ था कल शाम 5:30 बजे करीब बहुत सारे हाथी आए थे और इधर से गन्ना के खेत के तरफ से आके पीछे से और हमारे इधर देखिए पूरा घर तोड़ दिया है इधर से जितना भी घर है फिर आके इधर दादी सोती है दादी की रूम दादाजी की रूम और इधर के पूजा का रूम से लेके सब कुछ हाथी ने सब कुछ तोड़ दिया है यहाँ का सब कुछ
कितना हाथी का जाग था यहाँ पे? कम से कम 25-30 इससे कुछ था हाथी का जाग। 25-30। हम लोगों ने बहुत चिल्लाए घर के अंदर ही, बहुत आदमी को आवाज़ दिए। उसके बाद करीबन मतलब सब तोड़ ही चुका था हाथी। उसके बाद फिर भी पब्लिक ने आके, यहाँ के बहुत सारी पब्लिक ने बहुत हेल्प किया है आके, उन लोगों ने तब जाके आया तो बाकी के हाथी भागे हैं। फॉरेस्ट ऑफिस वाला लोग कितना देर के बाद आए? वो लोग कम से कम आधे घंटे बाद आए। आधा घंटा। La sopu thak pini arnianta arpukedo forest soratum ki khangji abidi ki claim kledere jok rongora ratum si aduk donanga ratlo. Kheroni pen mohonteron karbenglong live. Lakha inko raphoni lip constituency kaparlo koilamati dhoniram ingtia rongalong parai harai ki kabja phanpura RCC adelong kasalam ponjaphan sai ki claim pangcheng bonbomlo. Hakko penta labangso arongalongke cek adolong kimsi celeng ponbomlo. Laso angbong ratatum penangan akisum kacetongta abatai dopekno. Bonta pini arnian ke dhoniram ingtiarong kasumari alangroilong RCC adolong ki kim ponjapan saike deng ponki ning arong memi alam lopusi rong ratatum ning karong alam the cepaklang ponrinti. Tolong manti ban senang tum kim pangcing. तुम मंडे बन Mandi di. Ini kalau arpan apit di arpan. आरपान बंग 9 feet के अर्जुन बंग 12 feet RCC di. RC Ini ke mentu pulau apa time ke? टाइम बंग Kontraktor lam thiating. ला बंग चीनी जुन दिला Chini ला हेड मिस्ट्री जुन चीनी Ada sini. Lagi karbar sistem mana mandor RCC bis bino ya lagi. कारबार के कलीलो तमे ना आरसीसी यात याले नि RCC ya di. Setelah bangso adalong ke ini ke nang so matha ting ke laso ningkan alam patang itu sih matha di. ला बारी खानंग ले को 1 month में बताई याले Ladak bang hadi. Bangso adolong lake arjon fit krehini lapen arpan fit serke bando. La bangso adolong ki kim kirang kapatang ponjia phan lapen rong atawar kilometer hini da thikadar jiren ingtia phan se pek pando. La si dolong lapen towar apora teng amparta kasalam pon pamika japanta rarato kachoningri paduponsi dolong awar sai ke wan pithek nilip MAC pobitra rongpi lapen karbenglong abutum ke japon asong japo karbenglong autonomous council CM tulura rong hangatoma phanta kurwang thu lapen kachoropa japon kikim pangcheng bom lo bangso dang kikim kontraktor lapen dolong nang ki pietum atheke duniram ikiarong paraharai dokok lang roiso long kacheleng ka siksak dokok asilaso ka siksak long ningkan kon pe netame nitum hang bom lo matha bom lo lapen numon nampe ni hitame pidun bom lo sitame ining ana bangke non la delong nang kim nang pangcheng lo posi nang pi tum phan hitame choro lo sarkar tum phan hitame choro lo lapen nang claim vek a contractor sar jirani ti hitame choro lo lapen nang kim chenglo posi kitang vek je phan tame la tum hada kachinuri dum tame dolo choki hola pen sonjit kro lapen koilamati pen samson ingti karbenglong live Lumbajong constituency angkang Diphu Municipal Board kaparlo ward number cap tarolangso Joy Singh teron arong pathuak lamalong bangthok circle pra ketham kaprek asong pen kachi o abang phu abang pheto mapan APHLC pen kedengamai pangnipo MLA election of Harman kidu on Rachari asong atumta kache phai pon vek jia phanpura dode sangse jakong chiting pon bomlo lason se armu of hai sitami kache sansarai pado pon bomlo sitami laki mo MLA election jut eta phisi apia lotami patini pononpo lason thak se Lumbajong constituency arloda penang an aradatum APHL se aphan ning kache the angthek chepaklang bonno laki kidamtang arkoi ni phai circle parni ASDC BJP lapan Congress asong pen pangrumpet bangthok sikya pra ke thamaratum APHL se long chepa ong bonno Diphu Municipal Board kaparlo ward number cap taralangso Joy Singh teron arong pathok lamalong kapadopon APHLC asongatum kedeng amailong APHLC amaiphu JI Kathar Dunmaiphu Rajesh Diso Kongchunbang Sarkiri Rongphar Lamjai Sarpo Angtong Ingti Katharatum Bendanglok Klembang Phu Abang Phetum Chitonglo APHLC asongalong kopia phansi kachapok dondang kokma aputhak kachethan ranti atengke kidamtang aningkan pen methang asongalong penang an claim damlo bonda methang asonga phan thang ning kachethia thai avidetno non APHLC asonga hin pen karbia khai phan ki claim kidamalong ning kachethia joksi pini APHLC asongalong chepok dondang koklo pusi ning jerenti
ตารังสูกินเนลีเป็นยินิตุมนนดักรองที่เราลองสิตุส่วนเบปีนี้ดักวารุนบอเทนอลองอันตุม first time lo la so program nangi bi mass joining program ko asi ni tum ning rong pik alang li jai katha alang li dar ni tum phan nangi tha nangi mum la ki mesen alam lo uson sini tum matha lo la sini lista me pini pen ke 60 dul sidudun po puro la pen 60 dul ya kong kupuson ha mahang thek det lili pai tuan ta yazisi hai ha so tek pen non stame yazisi phan se vote piwam lo se be non yazisi pen akape party akini khai phan ke reng ni khai phan kachari pon la so asong nang klang masini li yazisi pen choc APHLC long dunan kok lo ko pe ning ka che the pen ini ke che bang ke itum karwia khai bang ke reng ni non apte kapre party long se dubom bote alang dong ke coba cokai ami thang apok phan reng ni pasi klem chom tum di pu tau nang bong ke klem cheng ke thedung pe ne klem cheng ke pini hello non award tin ta nelitum di pu tau nang bong la pen town ke do an ta me award tin ta nelitum a committee seng at po si chi sik lo la ke kadowe lai hu ke klem ke la ke ing long rat a phan ka pe jok ji a phan thang phan ta li la la hen si kebra ke thom ladak ASDC pen bang thom kebra ner kep la pen BJP pen bang kre troxy la pen congress pen bang ner kep dak nai join dun pini APHLC long se nang join dun lo pen alang litum aning me at pen se nang join dun se aning me at pen si APHLC long si kam klem po si kadu ita si chak alo News report Roshan Hanse Karbeng Long Live Jadi pinya Adap Abirta kalau kau sekarang tonik lo demi thang mi kardom